Bonjour les amis. Alors aujourd'hui nous avons un super vendeur ici là au marché qui va nous faire un truc spécial. En fait c'est contre les migraines. Wesh khallat La nigel. le nigel Il a la lavande. avec de la menthe, avec quoi d'autre? De la lavande, du nigel et de la lavande. Très efficace pour les rhumes, la migraine, on tête. Et c'est pour les gens qui ronflent la nuit. Ah bah ça c'est contre les ronflements pour tous les couples là hein, où ça s'embrouille et tout. Donc voilà pour les ronflements, regardez, il mélange le nigel et la lavande hein. Mon patron il est là. Ça c'est le patron ça. Je sais pas, il est en train de mélanger autre chose pour les jeunes filles. Donc, ok, donc il mélange, hop. Nigel lavande. Ah c'est trop bien, il nous l'a fait essayer, il nous a mis, attendez on va réessayer là, vous allez voir. C'est incroyable. Voilà, regardez. Ah oui, alors ça c'est quoi ça? L'eucalyptus. C'est des cristaux, De menthe. cristaux de menthe. Et mettez un petit cristal pour vous. Comme ça. Voilà. C'est mieux que le Vicks. C'est bien pour le rhume. La Ah migraine, ouais. c'est branche l'asthme. Et pour le ronflement de la nuit. C'est Aussi? mieux que le Vicks. Et comment on le mélange? Avec quoi par exemple? Comme ça. Un petit cristal. Comme ça. Regardez, il nous montre hein, comment faire. Ah, regardez-moi ça, il nous l'a fait tout à l'heure. C'était incroyable, regardez. Regardez, hop, il met un petit cristal. Il met de l'eau chaude. Voilà. Hop, là, regardez, de l'eau chaude. Et quand vous avez un gros rhume, vous savez, la grippe, le corona par exemple. Regardez, et là vous sentez. Oh, c'est une tuerie. Regarde juste ça. Ah, ça monte direct au cerveau. Direct au cerveau, les amis. Et ça, c'est le Coco Chanel. Ah, voilà. Coco Chanel, berbère numéro 5. Maintenant, s'il te plaît. Maintenant. Ça va? Ah oui. Comme ça sent bon, c'est incroyable. Les épices chez nous, il y en a marché pour les épices. Les épices, c'est ça. Ah oui, voilà. Regardez, c'est quoi le magasin? Attendez, je vais filmer le magasin, comme ça quand vous viendrez à Marrakech, la grande place du souk, elle est très très connue. C'est quoi l'ism t'a souk? Comme ça. Ah voilà, en face du café des épices, regardez, il est connu. Voilà, et le magasin il est juste là, regardez. Ça s'appelle 156 154. Voilà. Chez mon Brahim. Voilà, ils sont super gentils. Depuis tout à l'heure, on est là, on a acheté plein de trucs. Ils nous ont donné plein de conseils. Franchement, top, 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 les amis. Top, top, top. Voilà, à très bientôt.